3. Meno la Neikenes. Quindi se poi andiamo con... Il capitolo di lotte, 8 le noia. E avvimmi questi qua, no? Oh, qua. Per il... Paglio, la moglie te entrava, tu ti amo. La moglie ti ho non va a fare, non va a fare. O ma te te hao, te fimmi te, no, niin on niukkaat, no, se on tullut niinku väga paljon ihmisiä, kun koos töötetä ja no, se filmi yksin tai ei tee kuitenkin ära, eks ole. Ja siellä on vaikka vaja niinku kymmenet ihmistä api. Ja kai onnistumisen on vaja seda api, sest et yksi ka ei, no, ei juo. Kun minä filmissä on tehty ainult nii, et ma teen võibolla peategelastest eskiisid ja niimoodi ja panen paika, kus nad peavad olema, siis ikkagi teised kustnikud on need, kes siis joonistavad seal need no, nagu ilusaks, nii nagu no, filmis peavad meil kogu peale paistma. Aga raamatukunstnik on jälle see, et, no, et siis sa oled nagu sina ise ja saad teha seda, mida sa täpselt tahad. Et, no, mitte, et filmis ei saaks, aga põhimõtteliselt on siin nagu nüüdke omaette olemine nagu suurena. Siin on praegu minu nüüdke improviseeritud töölaud meie maakodus. Sellepärast, et tulime linnast ära, kuna no, olukord oli nihuke, et maal oli parem olla. Siis jääb kogu õues käia ja igast koeraga jalutamas lihtne käia ja igast head asja siin saab. Väikest nootide ja vihma ka on muidugi aega. Vihma oli õite müünud, siis saab nagu kindel nagu joonistada ja omistamise tööga tegeleda. Muidu ikkagi kisub õue ja seal on ka vaja igast asju koristada ja väsnaga igast asju on vaja teha. Praegu siis ongi see minu ajutine segamine töölaud. Noh, vahet pole kus segamist, et peasi, et sa saad seda tehtud. Ja minu töö nagu võimaldabki seda, et ma saan niimoodi pildi valmis joonistada ja minu tööprotsess on selline, et ma algus joonistan pildi valmis ja siis skaneerin ta sisse ja edasi ma töötan juba arvutiga. Praegu mul ongi siin laua peal laial üks uus raamat. Selle raamatu nimi on Footoni seitusid ja selle on kirjutanud Ilmar Tomusk. Ja seda on väga huvitav siin illustreerida, kuna see jutt räägib noh, footonitest ja seal on veel niisugused tegelased nagu vesinikuaatom ja elektron. Ja. Aga need on kõik niisugused tüübid, keda tegelikult silmaga nähtamas ei ole. Et nad on nähtamatud praktiselt, nad on nii pisiksed, et meie silm ja aparaadid neid näha ei võimalda. Mul tuleb neile välja mõelda mingid karakterid, mingid, noh, nüüdsed, mul tuleb teha nii-öelda inimesteks. Ja noh, sellega ma olengi siin, nüüd lõpuks siin vaeva näinud, kõigepealt tulebki, kui mingit raamatut alustada, tulebki kõigepealt välja mõelda selle raamatu nagu tegelased, kui seal on nii-öelda üks peategelane. Siis tuleb see nagu välja mõelda ja teda tuleb joonistada igasugustest asenditest, et siis nagu, kuidas vaja anda pärast teha, et oleks lihtsam. Kõige lihtsam muidugi oleks teha mingit rebast või jänest või karu või noh, me tegelikult teame, millised need karud on, aga kui ma hakkan nüüd tegema elektronist nagu tegeles, siis see on nagu niisugune tüüp, kes võib nagu võibolla mõnele mitte meeldida, mõnele võibolla tõtsa meeldib. Muidugi siin on suur eeskuju on ka Edgar Valtari jälle, kes kunagi ammult kirjutas niisuguse raamatu nagu aatomiku seitused. Seal ta joonistas ka niisuguse reipa aatomiku niisuguste suurte saabastega ja niisuguse suure sonimütsiga. Aga no, tänapäeva on nagu sonimütsid ei ole enam nii arusaadavad lastele, nad ei kasuta niisuguseid asja reiti. Et minul on aatomik või selle footoni jaoks siis välja mõeldud niisuguse lendurimütsiku. Kuna ta on nii kiire, et ta lendab nagu tohutult kiiresti ja läbi universumi, et ta võib niisuguse mütsis küll olla. Nii, kuidas ma siis raamatud tegema hakkan? Kõigepealt siis mulle kirjanik või siis kirjastaja saadab mulle siis nagu teksti ette. Ja loomulikult ma loen ta kohe läbi, nagu et juhu otsast lõpuni. Et saada aru, mis siin raamatus toimub täpselt, eks ole. No, muidu ei saagi teha, et ei raamatus. Ja siis ma hakkan nagu peatükke ka tegema. Isegi mõne peatükki, kus ma vaatan, et ma ei oska nagu kõrbalt sinna pilte kohe välja mõelda. Ja siis ma jätan selle peatükke vahel üldse. Ja
ja kui mul mingi järgmine peatükk kuskil nagu avab selle nagu niisuguse nägemuse, siis ma hakkan seda tegema hoopis. Ja niimoodi mul see raamat lõpuks valmis saab, siis kui mõni pilt jääbki nagu lõpuni nagu välja mõtlemata, siis tuleb muidugi nagu istuda maha ja kohe pikalt nagu mõelda ja proovida, et mis sinna siis teha. Kuidas siis nii, et nüüd ei tulnud ühtegi mõte. Noh, õnneks ikkagi mingid mõtted lõpuks ikkagi tulevad ja saab kõik pildid ilusti tehtud. Ja praegu ma joonistan näiteks aatomi tuuma. Aatomi tuum on niisugune jutu järgi niisugune vanem, paksem, suurte juhtega mees, niisugune teadlane. Siin on niisugune juhtum, et see elektron hüppas kuskilt nii kõvasti, et arvas, et ta murdis oma jala ära. Aga õnneks nii hullusti asi ei olnud, et footon tuli appi, mängis röntgenit ja tegi kindlaks, et ei ole tema elektroni jalakese läda midagi. Ma siis kõigepealt joonistan pliiatsiga paperi peale, pildi valmis ja skaneerin sisse selle arvutisse ja siis arvuti ekraani peal otse värvin. Mul on arvuti ekraan, ongi mulle nagu üks akvarellpaber. Et sinna peale ma saan teha hästi kiiresti ja ma saan selle parandada ja ma olen niisugune natukene niisugune loakas tüüp, et kui ma olen ka proovinud teha päris akvarellpaberi peale ja pinsle ja värvidega. Tegelikult mulle see meeldib, see kõik see protsess on väga nagu põnev, kõik see värvide segamine ja kõik see limid endale kõigust paperi ja siis märjaks ja sa hakkad tegema. Aga mul kipub ikkagi nii, et ma olen nagu kannatamatu, et läheb, ei jõua ära vaata, kui see värv ära kuivab seal. Läheb jälle käsi peale ja tekib jälle mingid plekid ja ühesõnaga see mulle nii hästi välja ei tule. Minul on niisugune harrastus, et ma harrastan nagu mõõgavõitlust. Seda saab teha nagu üksinda, võib mitmekesi teha. Ja see hoiab meil nagu õlad ja käed nagu korras. Kui ma olen kaua arutav istunud, siis see nagu aitab mul nagu sellest üle saada. Nii. Siin on päris mõnus ette lugeda teie siis üks katkend sellest uuest raamatust. Nii siis, Ilmar Tomusk, Footoni seiklused, ajalooline seiklusromaan. Footon on äärmiselt huvitav tegelane. Ta ei kaalu mitte midagi, ta liigub valguse kiirusel ning peaaegu mitte keegi ei tea, kes ta on, kus ta pärit on või mida ta teha oskab. Kui aga teda lähemalt tundma õppida, selgub, et footon on peaaegu kõige tähtsam isik maailmas. Palju tähtsam kui mõni kuulus laulja, YouTuber või Ameerika ühendriikide president. Saame tuttavaks, see ongi footon. Nii, esimene peatükk, kus footon lendab mütsuga tuppa. Vesiniku aatom istus oma mugavas tugitoolis. Kuna ta oli iljuti saanud 13,5 miljardit aastat vanaks, oli ta otsustanud oma pikast elust mälestus raamatukirjutada. Iseenest mõjetavalt ei istunud tugitoolis mitte terve aatom, vaid ainult aatomi tuum. Elektron kihutas meil tuba ringi säärase vuhinaga, et teda polnud õieti nähagi, oli vaid üks suur pill. Kuule, ütles tuum, võta natuke pöördid maha, ma ei saa kihutada, kui sa mind segad. Mul hakkab pea ringi käima. Elektron ei teinud sest väljagi. Kord oli ta siin. Järgmisel hetkel juba seal ja nii jäigi mulle, et ta on ühe korraga terves toas ja samal ajal just kui mitte kuskil. Järsku käis kõva pauk. Elektron jäi korraks seisma ning juba järgmisel hetkel taipas ta, et keegi on ta uksest välja tõuganud. Jumal tänatud torises tuum, nüüd saan vähemalt natukene rahus mõttekogu. Ometi ei tulnud talle meelde ühtegi põnevat seiklust, mida oma elust kirja panna. Elektron oli aga toimunus täiesti jahmunud. Kes see küll võis olla, kes tal sellise obadusele andnud. Ta uuris tähelepanekud ümbrust ning märkas siis, et lähedal kasvavate kibuvitsa põsaste vahel peitab end keegi. Tule välja, kui mees oled, hõikas Elektron, või julgas ennast näljata.
Julgen küll, vastas Toom. Ma lihtsalt vajan kohanemiseks veidi aega. Sellest, kui ma viimati vesiniku aatomiga kokku purkasin, ma möödas juba üle 8 minuti. Kes sa üldse sein oled, uuris elektron? Ma olen footon, lausus külaline. Footon, mõmises elektron. Ma ei mäleta, et me varemalt kohtunud oleksime, aga mul on sulle üks nõuanne. Arvestades seda, millise mürtsuga sa sisse sadasid, oleks sulle igati kasulik, kui sa kaalu jälgijaks hakkaksid. Kes see kaalu jälgija on, uuris footon? Kas mingi uus põnev osake? Kaalujälgija on see, kes hoolitseb selle eest, et ta ei kaaluks rohkem kui vaja, segitas elektron, ja mitte vähem kui vaja. Mulle muide lähevad jalga need samad püksid, mis vanema mulle keskkooli lõpuks õmbles. Elektron näis oma hea vormi üle üpris kõhku. Muide, siin on üks huvitav koht on see, et kirjanik kirjutas selle loo enne, kui ta neid pilte üldse teadis, millised tulevad. Ja mina mõtlesin niimoodi välja, et see elektron oleks nagu tüdruk ja footon oleks poiss. Nüüd siis ma loodan, et siis Ilmar kirjutab siia niukse lause äkki. Et muide, mulle lähevad selga need samad kleedid, mis vanaema mulle keskkooli lõpuks õmbles. Äkki sobib nii ka vähemis. Ja kui lood nii on, siis kaaluvälgijad minust küll ei saa, lausus footon. Asi on nimelt selles, et kui ma kaalu peale seisan, ei kaalu ma mitte midagi. Aga kui ma ei seisa, liigun ma valguse kiiruse ning mind ei ole võimalik kaaluda. Mis mõttes ei kaalu midagi, imesta see. Sa lendasid ju tuppa seisi paguga just kui kaaluksis sa 0,5 tonni. Aha, sulle lihtsalt tundus nii, segitab footon. Ma ei kaalu mitte midagi, kuid selle eest olen ma väga energiline. Ja väga väle. Kas nagu Usain Bolt, küsis segitab. Veel väledam. Äge, endis väget. Aga mina olen ka päris kiire. Jooksene võidu! Footon ja elektron tuiskasid minema, kuid õnnetul kombel elektron komistas ning footon kukkus tal otsa. Jälle käis pauk ning elektron oli toastamas. Sa ei usu oma kõrvu, kui ma ütlen, keda ma just kohtasin, ütles elektron tuumale. Footonit, väga äge sell. Ta ei kaalu mitte kui midagi, aga energiat on tal nagu muda. Footon kordas tuumu. Mulle meenub ehmaselt, et ma olen temast midagi varemalt kuulnud. Aatomi tuum keskendus oma mälestusse, kui jäsku kargas ta toib püstil laksas enda peavõsaga vastu otsa siist. Ma ei kirjutagi endast, ma kirjutan hoopis footonist, otsustas ta. Ja siis on peatükki lõpus on veel nüüdkes selgitav tekst. Aine koosneb aatomitest. Kõige lihtsam neist on vesiniku aatom, mille tuumaks on üks prooton ning mille ümber tiileb üks elektron. Raskemate aatomite tuuma moodustavad prootonid ja neutronid, mille ümber tiileb rohkem elektrone. Prootonid ja neutronid omakorda koosnevad veelgi väiksematest osadest, mida nimetatakse kvarkideks. Elektrone ja kvarke nimetatakse elementaarosakesteks, sest neid ei ole võimalik väiksemateks osadeks jagada. Selline, millest aatom koosneb, jõudsid teadlased paljude põnevate katsete tulemusena. Footon on elementaarosake, mille ülesandeks on vahendada energiat aineosakeste vahel. Footoni energiat nimetatakse elektromagneetiliseks vastastikmõjuks. Varsti võib-olla isegi saame seda raamatut lugeda. Võib-olla isegi juba järgmine sügis. Ja me raamat loetud ütlesin, et tule siin üldne ja vajake.